Aprangsi Karbi Defense Officer mati nili YouTube channel ahin pen nangli tumafan kardom nang pajir iglo lapente nili video pangching che aprang nangli tumafan tuning rilo nangli jongsi nili channel long akimi lang polotang te nangli tum nili channel subscribe dam ikha la anso se nangli tumafan mesen video nang kiwan pithek verji lapente defense related video kelang long verji aphan tangte don marli atum video pangching ponsenang pini nili labang so a video long nangli tumfan kopini vacancy a phuthak lapente kopini defense long kidunji aphan le nili nangke than ponji kali mate kali pustame kalang lo ison pen langdam lo purutangte tangte don marli atum video bangle pangching ponsenang nili thekdam long la ilitum karbi risui jang atum aphan langdam lo purotangte non ovi kimi risoi ja atum defense along kidun jumpik khangjang lo mate avidet khangjang lo aprang pen langdam lo purotangte non abang ke jumpik lo nili avi pufan le ki pudam gali Indian Army along ta elitum karbia khaya tumdo sita jumpik lapente TE Army long sita me karbia khaya tumdo bon sita me jumpik lapente BSF along ta karbia tumdo bon sita me jumpik lapente CISF along sitame karbia tumdo bon sitame jumpik lapente CRPF along sitame karbia tumdo bon sitame jumpik nili sitame CRPF along si klemik bomlo bon sitame karbia tum jumpik labangso phuthak sinili labangso video long nangli tuma phan than pachini ponji je kupia potsi litum karbi risoi jang nonowe kimia tum defense along kidun jumpik lo kechengsi langdam sinang nonowe kimia tum defense along kidunji aphan ki thek kachini ne dokok ta hai mene labange nili pudam de bon sitame nili ki pudamji puabange nonowe kimia tum defense along kidunji aphana bangke aning ke hang bang komre kupia podma polutangte kache padu un e matela sacrifice un e la so joine la kijoi mate aning hang ling kache plang ki chotab la raki hormu la haya nathu bangsi aning rungrong tangte don marli atum nili labang so YouTube channel kangpu bangke la non ove kimi risoi jang atuma fan defense along kidunji mate aning kirung ponji nili video ka bonda po nili video ka selam po nili video kelang pen karbi risoi jang atum la defense along kidunji fan aning ke parung ponji fan sinili labang so YouTube channel kangpu ponlo tangte don marli atum ilitum langdam sinang defense along kidunji fan ke ehem plang pik nangji mate ke charli thek pik nangji ke charli do pik nangji lahai langdam de ARJ me pik nangji tang lahai langdam de defense along kidunji fan ke nangli jongsi army police along kidunji polutangte nangle only 10 pass lo te nangli army police mate defense along ke dunlong lo na hok a defense long le dunji bustame nangli dunlong lo lapente nangli ajon kiding abang nangli jongsi ilitum ke estimate di lasi ilitum abang ke 157 cm jongsi dolo lapente nang arta jongsi 18 years playing edlo lapente nangli jongsi metric pass elo mate 10 pass elo polotangte nangli defense along kidunji aphan ke madu sitame nang kamkhi un elo tangte ilitum langdam sinang non ove kimi ilitum karbiang long alo risui jang atum sitame metric ke pass mate 10 pass abang ke aphai dopiglo ilitum lakha dam siun elo tangte lahai atum kopia policy defense along kidunji aphan aning hang mang bederlo aning ke hang hedet alam the bang ke lata eson lo athema la raki hormu la drugs ta ho hor kijun la pente la adilung ahin kijui la haisi aning hang rengrong athema defense along kidunji aphan protangte adaprang thur si practice nangji chipaduk pik nangji la pen ajo sitami written exam aphan charli nangji la hai aphan por ga chi piun e mate kachepaning ding un e la hai huya joine si defense along kiduna aphai jumaret bon sitame nili nangli phan claim vek nangji mate nangli dun vek nangji nili laphan le nang kipugali nangli arta dotik mate la 18 years to 28 years laso angbong nangli arta dotik bangke bor idun tha lapente
nangli chipaduk tha jong si nangli ki bor ye bang ke bor idun lo ki long si long dun de lo la bang ke kapre galam lo bon si tami nangli nang arta dutte ke bang ke bor idun non ki claim dun je phan ki long dun log je phan jong si nangli arta dutte ke bang ke bor idun lo bon si tami ki un si undun de lo pultang te nangli kapre ka sai si tami dupiglang la pende kapre ka sai si tami claim thulong ji la si don marli tum nili nangli tum aphan labangso video lo along pen than pachini lo non ilitum la obe kimi risoi jang tum defense along aning ke hang tum aphan la pente kidun kang tung pik mate ke claim vekji atum aphan nili labangso video long pen than pachini lo nangli jongsi ahok pet pro tangtil mate defense along ki dunji aphan ke thek kachini neta do pro tangtila nili youtube channel langdam igvernon ladak nili mesen a video lapen te defense along ki dunji aphan kupi koson si ke claim nangjima nili video one igverji labangso youtube channel along upload igverji asi don marli atum nangli tum kado kavesita mela nili youtube channel along subscribe dab ignot nangli tum video long igverpo tangte don marli atum domi thakme kadom karbiang long